Karbi Anglong kangkir kepha ahok kave ajok rat atum kesung. Baithalangso ahavar along arve kejang. Howraghat along kehai amei kangni. Kardom, neli Karbi abirta thanbang Thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. West Karbi Anglong District ahavar KYO asong ahin pen ghonta 36 an kangkir ahut ingsamjin pen pachundun. Pinpur me kangkir do pu paklangdet aphi puthot ingkir kepu cheputhu. Seta bangso aputhak klardak abirta kave ajok rat atum manghu mangram pensi bangso kangkir arni thonanglo. Anparta Karbi Anglong pen angtan a-district along kepathu kachepate kedunji atum jasemet pen vosu kepathu a-osomar atum kedamji aphan thedung akesung chetongnang rintilo. Pinpur me Karbi Anglong District arlo kachesong asong ke-ong lapen arnivang amahang kepathek ajok kangkir lapen kekham kheta nangdo-olo. Lasi rat atum manghu mangram saidelo puta rat atum pen chethanpon rinti. West Karbi Anglong Baithalangso ahavar along pini adap apor malom pen penang an arve kejang abirta nangle. Kedamtang nini nithom aphrang arni keso parpik ajok kephang-ok pen kachepajokji aphan rat atum thengpi thengphrang lapen hem atebinsi chetebin nanglo. Seta pini Jakhong niphai 17 arni adap apor malom pen arve kejangthu pen tomon kangsam kejap lapen penang an Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong ahavar along ke arni keso sedet pen ajok ongdung choklem chodam arat atum rengme rintilo. Karbi Anglong Autonomous Council kilik kehai angdi along pachetondun pen Jakhong niphai 17 arni Howraghat Auditorium Hall along BJP kehai amei kepadopon. Howraghat Constituency MAC Khonsing Rongpi chephemphu pen kapado kehai amei along CEM Tuliram Ronghang, Chairman Horen Sing Bey lapen MAC adilung aphan manpeng pisi archopon. Karcho alamjir along CEM Ronghang kaningje ateng ke Howraghat ahavar tovar kejun alang kacharli avarsai kaselamji aphan local mate Howraghat MAC pen chingvai chingsai angbongsi sonsuri akam amo papleng ponpo. কাৰ্যবাহী সদস্য সদস্যবিলাক আমি ল'ব লাগিব। কেতিয়ামানত? এইটো সপ্তাহৰ ভিতৰতে হৈ যাব। এই সপ্তাহৰ ভিতৰতে হৈ যাব। হাওৰাঘাটৰ MAC সম্ভাৱনা কিমান? নহয়, আমি যিটো দলৰ যিটো গ্ৰহণ কৰিব বা দলে যিটো সিদ্ধান্ত কৰিব, সেইটো দলৰ মতে আমি হ'লেও আপোনাৰ ব্যক্তিগত? মোৰ ব্যক্তিগত এইটো ক'ব নাযাওঁ, কাৰণ আমি গোটেইখিনি আলোচনা কৰাৰ মাজতে হ'ব এইটো। ৰাজ্যিক সভাপতি আছে, তেখেতসকলৰ লগত আলোচনা হৈছে, সন্মানীয় আমাৰ সৰ্বানন্দ সোণোৱাল ডাঙৰীয়া আছে, চিফ মিনিষ্টাৰ, তেখেতৰ লগত। মুখ্য কাৰ্যবাহী হিচাপে আপোনাৰ দ্বিতীয় ইনিংছ, বিশেষকৈ কোনটো কামত অগ্ৰাধিকাৰ দিব বিচাৰিব? মই প্ৰথমে মই কাৰ্বি আংলঙত দুৰ্নীতিমুক্ত কৰিম। এইটো যিবিলাকত দুৰ্নীতি হৈছে, সেইটো আমি নাইকিয়া কৰিব মন হৈছে। আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ 26টা সমষ্টিত উন্নয়নমূলক পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে, উন্নয়নমূলক কাম পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে মই চেষ্টা কৰিম। আৰু লগতে নিবনুৱা সমস্যা সমাধান কৰিবৰ কাৰণে। প্ৰথমে মানে কৰিম বুলি মই প্ৰথমে এই সমষ্টিৰ কাৰণে মই স্পেচিয়েল পেকেজ যিটো অসম চৰকাৰে আমাক দিছে, এই 50 লাখৰ টকা উন্নয়নমূলক ইয়াত স্থানীয় MAC তেখেতে ৰাইজৰ লগত আলোচনা কৰি কি কি আঁচনি গ্ৰহণ কৰিব তেখেতৰ মতে হ'ব। আৰু লগতে এই বছৰৰ ভিতৰত 5 কোটি টকা আঁচনি তেখেতে সেই হাওৰাঘাট সমষ্টিত কি কি কাম কৰিব, এয়া স্থানীয় MAC Khorsing ৰংপিয়ে ৰাইজৰ লগত আলোচনা কৰি সেইটো সিদ্ধান্ত ল'ব। Non malomso apor aphan dihen apharman birta amo ingtonpon-ik sinang. KAT News Channel ahin pen nanglitum aphan nangvan pilo Attracto the Talent Show. The Artist. Karbi traditional attire and its innovation. Jongsi nanglitum labangso a-show along interested pulote ladak screen along kipi a-number along nanglitum humri iknon. The Shuni Classes Nagaon. 26 selected out of 30 in JEE and CEE 2017. For dropper batch at Stadium Market, first floor, phone number 9864922277. 1 year engineering and medical coaching will start from 20th of June up to 5th July. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan 782480, District, Karbi Anglong, Assam. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Pining pen ningkan 52 an keplengtang Diphu Government College pini arni an student atum bike scooty kepasangji ahem anta kiru thulo. Seta ave kirui thu kaselamji aphan anta non kekhibom a principal kamatha pon ave pusi KAT News Channel asai hempi apherangke atum pen birta nangpale. Diphu Government College ahem aphi ong kepalang mesenji aphan keklem ponji kalisi non aphi ong kekim kerang pon nangji ason lapen kaselam ave kirui thuji aphan sitame keklem pon kave mate keklem kepangkre si onglo. Labangso college kachelar kave-i athe ke principal aning hang alingsi keklem pon lapen alangli thangbak be hukum kachepaso thap pen anpara thangnat kachingthur anat thukeng kam kachechor pon ave. Sorkar pen ason ason akerap pilo. Puvoiphit sitame sorkar atum akerap angbong pen dak principal tong kechokche lone, mate sorkar atum tong kepipe lone, ladak gari motor kapasang, osomar atum lo kacharli agari motor atibin kapasangji aphan adim anta rak rai lasonsi dolo, lasi dak kopi apot tong laso apot kaparak rai lone lake chinine, sitame ladak kaparak rai lapu chot kali, kelang kehon kelang dak kalana abang ave ma. Jongsi kelang kalana abang jongsi ave pulote lason kelang kalana aphan kiri neng lason ta aron ave ma. Lapen ladak kelang keton abang jongsi dokok pulote kopi apotsi lahai kerak rai lapen chenglok, lahai kapasa-ur, lapen non apor college apor lo, college nangkhuli lote ladak osomar atum pan kasa-ur ke kosonsi gari nang-ebipo. Pinpur dam-me students atum bike, scooty kapasangji adim along kasa-ur pen danglok ahem asarnung parak thangsi bikok. Ajo anerlo keton kelang mate chowkidar bisi ta thang ale avedetlo. Principal jongsi ahok pen sai keklem aning hanghe pulote chokomar atum ke sai keklemji aphan aning hanghelo. Lasi education EM bangjok le man sita education ahin chini chit abang pusi arpu deng asonte ansose education ahin chingthurpo. Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along kachepate ponbom Soisoi Terang lapen Nirola Tissopi chikimo football kachepate Jakhong niphai 16 arni Hunter FC lapen RYSC angbongsi pathu ponlo. Greater Diphu Sport Association pen aningkanvang kachepate kapado pon ason pining lethot ta Soisoi Terang lapen Nirola Tissopi chikimo football kachepate Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam alongsi padopon. Jakhong niphai 16 arni kachepate ke Hunter FC lapen RSYC angbongsi pathupon. RSYC atum kecheng pen kapathu kachiting ajok Hunter FC aphan ball pum nerkep thapsi chepahaipon. Hunter FC atum RSYC aphan ball ipum nat ta chitu un-e pensi kapathu jutlo. Birta abang ke lapu-an si kangton pon-iklo, lang-ikbom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.